Mũsyaĩĩsya nĩ kwatya wĩ mũseo. Happy Jamhuri Day kuma vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ syavika saa 1:30, nĩ saa sya kũnengelelya maũvoo ala methĩwa vamwe na syathĩ syĩ kĩvathũkany'o ila syaatanĩwa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, na atongoi na ateti maneena syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa nthĩ ya Kenya, ũteti na ũtongoi, kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri. Aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nĩ maumanĩwe ala meũkengany'a silikalĩ yakwa ngalĩko ya ũlei na mĩtandaonĩ, easya Mũsumbĩ William Ruto. Mũsumbĩ Ruto nĩwatanĩa na kwathana kũendeea kũkwatany'a nthĩ ya Kenya nĩ kenda maendeeo maendee kũkwatĩkana. Mũsumbĩ Ruto easya athũkũmĩte vyũ maũndũ ma ũiiti, nyũmba na kĩsomo nĩwaĩlĩtye. Na Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwakũlya silikalĩ na ũlei makwatĩanĩe kũseũvya IEBC. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ mũsyaĩĩsya, tũkũmanyĩthye na ĩndĩ twambĩĩa na ngewa sya ũteti, vala Mũsumbĩ Doctor William Ruto wathingĩlĩla kana silikalĩ yake nĩthũkũmĩte mwene nthĩ mũno kwĩsĩla mĩvango kauta ya maendeeo. Ateo ene nthĩ nĩmethĩĩtwe maikengwa kwĩsĩla maũvoo ma kwelelũkya na ma ũvũngũ ĩũlũ wa maũvalũku sektanĩ kĩvathũkany'o sya vata nĩ kana kũvaka ndaka ũthũkũmi wa silikalĩ na ũsumbĩ wake. Ruto easya kana sikũkũ ĩĩ ya Jamhuri yaĩlĩte kũtũmĩka kumanĩa ala methĩĩtwe mainyaĩĩkya nzeke ĩũlũ wa ũtongoi wake, vala walũlũmĩĩlya ũtongoi wa ũlei vamwe na mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye nĩsyo syũtũmĩka kũvaka ndaka ũthũkũmi mũseo kũvikĩĩa oyu wa ũsumbĩ wake, na ndelĩlutĩkw'a kũsyoka ĩtina o na vanini. Benjamin. President William Ruto nĩwatũmĩa sikũkũ ĩĩ kũvyaĩa ĩtheko wasya wa atongoi ma makanisa kĩvathũkany'o ala kwa syumwa kauta oyu methĩĩtwe mateũmũnenga mwanya wa kũveny'a, maiweta ũsumbĩ wake nĩ wa ũvũngũ mũthei. This culture of lies, unkept promises and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. Noweta ũthũkũmi wa silikalĩ kũvikĩa oyu nĩwenekee na ũikwenda ũelesyo. When we say that the cost of basic commodities has come down, it is a fact. When we say that inflation has come down, it is a fact. When we say that our farmers are producing more and better, it is a fact. When we say that Kenyans who have registered for Taifa Care are receiving better services than before, it is a fact. It is also a fact that we are no longer where we were a year, let alone 2 years ago. We have moved beyond pledges and commitments and are now making progress in our implementation strategies. We are driven by strong hope and unwavering optimism, as well as unfailing desire to reach for a better tomorrow. It is confidence based on understanding, hope built on truth, and optimism that stands on the firm foundation of facts. Ladies and gentlemen, despite the multiple challenges and crises we have had to grapple with, we have succeeded in keeping our commitments, taking steady steps towards our aspirations, and moving our nation closer to its destiny. Amwe ma ateti, Evolo na mũnini wake wa President Rigathi Gachagua, methĩĩtwe mayĩkĩa vinya wasya ũũ wa kanisa, ayenda wĩthukĩĩw'e na ũinengwa ndaĩa. Mũvango mweũ wa ũiiti wa SHA nĩ ũmwe wĩthĩĩtwe kĩthiminĩ kĩlũmu kya atongoi ano, na yu President Ruto eweta vaina vata wa kũnyaĩĩkya nzeke ĩũlũ wa mũvango ũũ wa Taifa Care. Nyinyi mmejisajili? Mumejiandikisha? Those who have registered often find that many of the issues, concerns, fears, and questions are fully addressed to their satisfaction in the registration process. Let us reflect on the lessons of history and rise above our political differences to deliver for Kenya. Ũthatu wa President William Ruto ĩngĩ ũinamatialya mamilioni ma ene nthĩ ala methĩĩtwe maitũmĩa mĩtandao yoo ya mĩkũmũkanĩlye kũmĩkelya silikalĩ. Silikalĩ ĩĩ yĩthĩĩtwe ĩitũlwa mũtĩ nĩ ene nthĩ aa kwa kwĩkony'a na maũthũkũmi ma Adani, ũlũsani vamwe na kũvundũkwa kwa haki sya ene nthĩ. Na yu President William Ruto eweta nzĩa ĩĩ yĩtũmĩka naĩ kũvaka ndaka ũsumbĩ wake. There is a time to resist and a time to accept, a time to deny and a time to admit, a time to doubt and a time to believe. Jamhuri Day is also a moment for Kenyans to expose the fake news aimed at discrediting our ambition, sabotaging our hope, and seeking to dampen our resolve. I have no doubt that the National Economic Transformation Agenda will succeed and deliver for the people of Kenya. I see clearly that a lot of what passes for fact are actually falsehood, and that most opposition is based on inaccurate representations and sometimes outright disinformation. Nĩwasyũmanĩa ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka kwa kĩla ũkũweta we na anyanyae ũlei nĩmethĩĩtwe maileana na kĩla ũthũkũmi na mĩvango ya silikalĩ. Aiweta kĩeleelo kyoo nĩ kwĩmanthĩa nguma sya kĩũteti kwĩsĩla kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ ũvũngũ ĩũlũ wa silikalĩ. We must also do all we can to ensure that our political competition and rivalry never degenerates into contest to assault democracy, oppose development, and demoralize the people. Let us endeavor to engage on the basis of truth. Failure to do so will take us down the path of negativity, tear us away from the values we cherish. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũsonga na mbee, ũvathũkanu na ũndũ Akenya aingĩ methĩĩtwe maivũthĩĩsya ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, yu Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatanĩa maũndũ kĩvathũkany'o ala wĩkĩte kuma oosa kĩvĩla. Katĩ wa maendeeo aa Mũsumbĩ ũkũweta nĩ vamwe na walany'o mweũ wa ũiiti wa SHIF, waki wa nyũmba sya thooa mũnini kana affordable housing, Hustler Fund, kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, katĩ wa maendeeo angĩ. Nĩ kumana na kũtalany'a kwa maendeeo aa vala Mũsumbĩ wendaa Akenya metĩkĩle kana silikalĩ yake nĩthũkũmĩte na kũeka kwĩthĩwa na mĩtuo kana na mũtuo wa kũlea kĩla kĩndũ. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Kũũ nthĩ ya Kenya nĩtanĩaa sikũkũ ya Jamhuri na kũlilikana kwĩsumbĩka kwayo kwa myaka 61, vala wĩyathi woosiwe mokonĩ ma mũkoloni na nthĩ ya Kenya yambĩĩsya kwĩyũngamĩa. Mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya, Doctor William Ruto, nthĩnĩ wa ũneeni wake, ũvathũkanu na ũndũ ene nthĩ methĩĩtwe maiteta kana maikũsĩĩe maendeeo, nĩwatalany'a maendeeo ala wĩkĩte kuma oosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Katĩ wa maendeeo ala mũsumbĩ waweta nĩ vamwe na walany'o mweũ wa ũiiti wa Taifa Care, ũla ũwetetwe kwĩthĩwa wĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ma ũkwati mũnini, ala mbeenĩ mananyamaa mũno nĩ kwosa ũiiti. Ndakũlya asyai maendee na kwĩyandĩkĩthya o ũndũ ũmwe na syana syoo. Mumesikia yale mambo tunafanya kuhusiana na mambo ya afya. Nawauliza wazazi wote, pale Januari, watoto wetu wakirudi shuleni, sasa Taifa Care inataka kila mtoto wa Kenya awe na bima ya afya. Wakati wazazi mtarudisha watoto wenu shuleni, tunataka kila mzazi aandamane na mtoto wake, ndio tuweze kusajili watoto wote wa Kenya, ili watoto wote wa Kenya tuwapangie mambo yao ya afya. Ĩngĩ kwony'a thĩna wa kĩtei wa myanya ya mawĩa ũla ũendee na ũlingĩĩsa amũika vaa nthĩ ya Kenya, Doctor William Ruto nĩwaelesya kuma oosa kĩvĩla amũika 243,000 nĩmaminĩte kũkwata mawĩa nthĩ sya nza na kwambĩĩsya kwĩyaka kĩũkwati kuma mwakanĩ wa 2022. The deliberate, unintentional effort to develop effective strategies for creating employment opportunities within our broader economic transformation agenda is bearing fruit. From the current numbers, it is clear that employment opportunities, whether domestic, international, or online, will increase significantly in the coming days. Walany'onĩ wa kũnengane mĩkovo kana Hustler Fund, mũsumbĩ nĩwaelesya kana kũvikĩa vau Akenya nĩmaminĩte kwosa mũkovo wa bilioni mbee wa 60, ala wamaweta ta maminĩte kwĩyaka kĩũkwati na kwambĩĩsya mawĩa me kĩvathũkany'o. Financial inclusion, for example, is now a reality for millions. The Hustler Fund is marking its second anniversary on a highly successful note, having empowered millions by lending a total of 60 billion Kenya shillings so far, liberating millions from predatory lenders and precarious financial situations and enabling them to meet their needs, fund their hustles, and build their credit scores. Ũũ wĩũka ĩvindanĩ ĩla mũsumbĩ ũendee na kũtetea mũno walany'o ũla ũnambĩĩiwe nĩ silikalĩ wa kwaka nyũmba sya thooa mũnini kwa ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya, ala waelesya kana o ĩvindanĩ ĩkuvĩ yũkĩte nĩmeambĩĩsya kũnengane mbungũo na kũvingũa nyũmba ithi kwa ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Gentlemen, after two and a quarter years, the decent, durable, dignified, and affordable houses we promised Kenyans are finally here. Since September this year, 1,200 affordable housing units have been completed. Additionally, the State Department of Housing has advertised 4,888 units available for sale to the public through the Boma Yangu platform as we talk. O na ũu wĩ o vo, o na kũtw'ĩka Akenya nĩmaendee na kwĩw'a kũvinyĩĩwa kĩ-ũkwati, nĩwaelesya kana kuma oosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, ngalama ya mĩkalĩle nĩendee na kũtheea, na mathooa ma syĩndũ imwe makaendeea na kũtheea ũvathũkano na vau mbeenĩ. When we say that the cost of basic commodities has come down, it is a fact. When we say that inflation has come down, it is a fact. When we say that our farmers are producing more and better, it is a fact. When we say that Kenyans who have registered for Taifa Care are receiving better services than before, it is a fact. We encourage everyone, including our critics, to engage on the basis of facts. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaweta kana nũkwendeea kũtwaĩsya ũneenany'a na ndongoi kĩvathũkany'o nĩ kana kũĩkĩĩthya kana vena ngwatanĩo na ũmwe kĩeleelonĩ kya kũũkĩlya nthĩ ya Kenya. Ruto easya kana vena vata wa mũuo na ũmwe ũkwatĩkana vaa nthĩ ya Kenya kwa kũthũkũma e mwamba na kĩla ndongoi nĩ kana maendeeo makwatĩkane. Ũu wooka kavindanĩ kala watongoesye nthĩ ya Kenya kũtanĩa myaka 61 kuma nthĩ ya Kenya yĩsumbĩka, vala mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki na ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja makũlya mũsumbĩ ndakasyoke ĩtina nthĩnĩ wa mũvango ũũ. Angelina. Ayũtuvĩa ene nthĩ kavindanĩ kala watongoesye kyathĩ kya kũtanĩa myaka 61 ĩtina wa nthĩ ya Kenya kwambĩĩsya kwĩsumbĩka, President William Ruto nĩwaweta kana nũkũendeea na kũtwaĩsya ũneenany'a na ndongoi kĩvathũkany'o nĩ kana mũuo vaa nthĩ ya Kenya ũvikĩĩe kũkwatĩkana. Tutazidi na kujenga daraja ya umoja na ushirikiano kati ya Wakenya wote kutoka sehemu zote, dini zote, vyama zote, tuungane ndio tuweze kushughulikia mahitaji na mipango na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ruto nũkũweta kana kĩeleelo kĩnene kya ĩtambya yĩĩ o vamwe na yĩla ya kũseũvw'a kwa silikalĩ ya ũmwe nĩ kũĩkĩĩthya kana ndongoi nĩsyathũkũma syĩ mũamba nĩ kana kũtwaĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. I am grateful to distinguished patriots who have demonstrated outstanding leadership across the political aisle for the spirit of goodwill in which we have engaged to address critical national issues, including resolving the inclusivity challenge by formulating the broad-based government. I also appreciate the good wishes encouragement, and support from leaders with whom I continue to discuss matters of importance to our nation. I am persuaded that together we can achieve much more and much sooner for Kenya, and that the future of our dreams is now within sight. Ũneeni wa President William Ruto nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki, na ũla wakathĩa vanene ĩtambya ya Ruto ya kũtwaĩsya ũneenany'a na ũla waĩ President wa kana vaa nthĩ ya Kenya, Uhuru Kenyatta, vala Kindiki wakũlya ndongoi syonthe syĩvo sya kĩndĩni ivikĩe kũthũkũma syĩ mwamba na silikalĩ nĩ kana maendeeo mavikĩe kũkwatĩkana. As you lead us in the transformation and progress of our country at this moment, we applaud you for realizing that Kenya's progress will be faster if the country is united. Thank you for reaching out to as many stakeholders as possible to bring everyone on the table so that we can all pull in one direction of making sure that our country moves to the next level. We applaud you for reaching out to the former Prime Minister for the establishment of the broad-based government, and we thank you for reaching out to the former President, Uhuru Kenyatta, and making sure that going forward, all of us, every stakeholder is on the table as we decide the destiny of our country. Ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja nĩwaweta kana kavindanĩ kala ndongoi syooka vamwe na kũia ivathũkany'o syoo kando na kũneena na wasya ũmwe, mathĩna ala makwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya mailea kũminwa kwa mĩtũkĩ na maendeeo kũkwatĩkana. We are also very happy that we saw you with the former President Uhuru Kenyatta. When these pictures of unity are seen, it increases investor confidence, it increases confidence in our country, peace and calm. As we commemorate this day, let us affirm our dedication to building a Kenya where every individual has an opportunity to thrive. Together, we can transform our country. Your Excellency, you have made progress. No country in the world does not have issues, but we solve our issues together in a united way. Let us focus on what is working in our country. Let us increase our levels of optimism. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatongoesye kyathĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri kĩwanzanĩ kya Uhuru Garden mũsyĩnĩ wa Ilovi, mũthenya ũla nthĩ ya Kenya ĩtanĩaa ĩla yesumbĩkie, vala Kenya yĩna myaka 61 kuma yesumbĩka. Ĩvindanĩ ya kũtanĩa sikũkũ ĩĩ, mũsumbĩ nĩwakũlya Akenya maikaleelye mũĩkĩĩo, ayathana kana maũndũ nĩmekũendeea kwaĩla vamwe na kũtheea kwa ngalama ya mĩkalĩle. Mike Muli nũkũtũelesya. President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesye kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya ũla nthĩ ya Kenya yesumbĩkie nĩ ĩtina wa kwĩkwatĩa wĩyathi wendeew'a Jamhuri Day. Our essential collective character, defined by the values and principles that inspired our forefathers to struggle and sacrifice, persist and persevere, endeavor and endure until oppression gave way to freedom, exclusion gave way to unity, and marginalization gave way to equality. We remember that our nation was born from the painful sacrifice and tireless, often lonely, and grueling efforts of men and women driven by the conviction that their sweat, tears, and blood were a worthy price to pay for ushering millions of their brothers and sisters from the dark, cold nights of imperial brutality into the warm daylight of freedom. Kyathĩ kĩĩ kyatwaiw'a kĩwanzanĩ kya Uhuru Gardens, mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala atongoi kĩvathũkany'o na makili ma ene nthĩ maivikĩte kũtanĩa myaka 61 kuma nthĩ ya Kenya yekwatĩa wĩyathi na kwĩsumbĩka kwĩ mweinĩ wa 12 mwakanĩ wa 1964. Before 1963, our people were compelled to work and work hard to enrich colonial settlers. After 1963, our people labored by choice to provide for their families and build our great nation. Before 1963, education, health, and personal security were privileges reserved for the colonial elite. After 1963, they became the right of all citizens of our republic. Before 1963, African people existed to be seen and not to be heard. After 1963, we reclaimed our inalienable sovereignty to its fullest extent. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, President Ruto nĩwamenda Akenya maikatete kwasya mũĩkĩĩo wa kana maũndũ nĩmaendee na kwaĩla. Kwĩ vo kũtheea kwa ngalama ya kĩmĩkalĩle, kũkwatĩkana kwa mawĩa katĩ wa maũndũ angĩ. What I wish to emphasize on this Jamhuri Day is that regardless of our difficult circumstances and despite obstacles, resistance and anxiety, it remains the mandate of leadership to keep true to their word and the duty of government to deliver. We have every intention to fulfill our commitments and are at the point where the first projects are successfully entering maturity. The deliberate and intentional effort to develop effective strategies for creating employment opportunities within our broader economic transformation agenda is bearing fruit. From the current numbers, it is clear that employment opportunities, whether domestic, international, or online, will increase significantly in the coming days. Naomba nichukue fursa hii tumkaribishe Mheshimiwa Adama Barrow, Rais wa Jamhuri ya nchi ya Gambia. Nake President wa nthĩ ya Gambia, Adama Barrow, ũla e ũmwe katĩ wa aeni ma ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ, nake nĩwakathĩĩa matambya ala nthĩ ya Kenya ĩvikĩĩte maũndũnĩ ma kĩmaendeeo. Today, Kenya remains an important powerhouse and a key player on the continent's integration agenda. The lesson is that Africa has to be similarly determined to rise and shine as a towering global force. As Kenyans, your diplomatic journey has earned your nation a respected voice in matters affecting our continent and beyond. The strides you have made in addressing issues of climate change, trade, peace, security, and development have set an acknowledged precedent for emulation. No nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, vala nake ngavana wa kaunti Ilovi Johnson Sakaja waumbũla kana vena mĩvango ya kwambĩĩa kũnenga malelũ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Ilovi masyĩtwa ma aini kana asanii kĩvathũkany'o ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a ndaĩa kwoo na kũtambũa wĩa mũseo ũla matethasya. We shall be honoring our artists by renaming some of the roads. And I've spoken to Mheshimiwa Jalas, our county assembly has dealt with it. For instance, Isa, one of the roads in South C, shall be renamed after the great hero Isa, whose brother has performed here today. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩnĩtawa Mike Muli wa Nyamai. Na nĩ maũvoo asu metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ. Wĩna woni wĩva ĩũlũ wa ũndũ atongoi me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri maneena? Ũtũmani waku nĩngwĩtha ngĩũsoma kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook, ũla twĩ live. Weekĩa comment yaku, nĩngwĩtha ngĩmĩsoma kĩsevenĩ. Twambe ũthi ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000 sauti oyu. Lilikana, no ũtangasithye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV/FM YouTube. Yu kĩwanza nĩ kyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasithya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000. Nĩtwasyokethya. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Kitui, Wambua Kanani, nĩwakũlya mbunge ya Kitui ĩtongoew'e nĩ Spika Kevin Kinengo manenge ũvonge wa ũtongoi ndaĩa kwa kĩla Wambua waweta ta vethĩĩtwe na kĩvũthya katĩ wa amwe ma atongoi. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa Jamhuri kĩla kyatwaĩiw'e kĩwanzanĩ kya Musila Garden mũsyĩnĩ wa Mwingi, Kanani nĩwakũlya ma MCA maleelye mũsuo, ayasya kana masembete mũno na kũete mũaanĩko, kĩndũ kĩla kĩtatethya kaũntĩ ĩno. Lina. Ũneenea kyathĩnĩ kĩĩ kya ũtanĩa mũthenya wa Jamhuri kĩla kyatwaiswe kĩwanzanĩ kya Musila Garden mũsyĩnĩ wa Mwingi, mũnini ũũ wa ngavana Wambua Kanani nĩwaumanĩa ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe syũkũsĩĩwa katĩ wa mbunge ya Kitui na ũvonge wa executive, vala wenda mbunge ĩĩ kũmũnenga ndaĩa Gavana Julius Makau Malombe. Wanenge ndaĩa, ngonenge ndaĩa. Tyo w'o? Wanenga kĩvũthya, tũvũthany'e. Mwatũtũmie vaa kaũntĩ. Takwa nyie, mwandũmie kaũntĩ ya Kitui ngatetheesye ngavana kũthũkũma. Na nĩmũkwete nesa ngamũlũmya. Vai vandũ vakusya. Kĩla ngũkũlya, ndongoi sitũ, ndaĩa yĩthwe supreme. Ngavana waitũ nanengwe ndaĩa, naitũ tũkamũnenge ndaĩa. Kanani nĩwenda MCAs mole speed kwa kĩla ũkũweta vai vata wa kũtwaĩsya mũaanĩko nthĩnĩ wa kaũntĩ ĩĩ, ũweta kana wethĩa ngusanĩsyo ii nĩsyĩkũendeea, mwene nthĩ ta we ũkwĩthĩa kũũmĩa. Tũikwenda siasa sya mĩgawanyiko tafadhali. Ĩla ya mbisũ vaya Kitui twathi nayo, mwene nthĩ ndakũũmĩa. Na wethĩa mwene nũkũũmĩa, ngesi nĩkũkĩlwa nayo mpaka 2027. Tafadhali, tũtũnge mĩtwe itũ nthĩ, tũũanie nĩ kenda tũthũkũme mwene nthĩ wa Kitui. O ta ũu nĩwakũlya MCA wa Mwingi Central, Bernard Sila, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kamitii ka ũiiti kaũntĩnĩ ĩĩ, aĩkĩĩthye nĩwathũkũma e mũamba na ngavana no kenda kwaĩlya mũvea wa ũiiti kaũntĩnĩ ĩĩ ya Kitui. Sivitalĩ syĩ na ndawa, sivitalĩ syĩ na kĩna. Niwe chairman wa komiti ya masivitalĩ. Komiti ĩsu yaku yaĩle kũkekala nthĩ na ngavana nĩ kenda tũsũanĩe ũndũ twaĩle ũtetheesya masivitalĩ maitũ methwe na ndawa na methwe na matakĩtalĩ. Tũkũlya o kwa ndaĩa mwa, brother. Sivitalĩ sitũ nĩmwĩsĩ nesa kĩla kĩnakwete kũtethwa na ndawa nĩ budget ĩla ĩvĩtũkĩsiwe ĩyo. Na ĩla ĩneana ũtata nĩ kinya ngavana atũnga memorandum. Nũndũ mbesa ila ũnekĩte sya masivitalĩ ninaumĩtwe sikekwa kũndũ kũngĩ. Nayo nĩmũtũnengie budget. Nĩ mũvea Bwana Sila. Yĩngĩ nĩwamũtetea wandanĩ minista wa kĩnandũ na ũla mũtalatala wa kũmũvetanga ovisinĩ ũvikĩtwe na kũthakw'a mbungenĩ ya Kitui, vala katĩ wa maweku angĩ ũkũtũlwa mũtĩ kwa kũtũmĩa malĩ ya ene nthĩ naĩ kwa kwĩthĩa kwĩanana na MCAs aa kwĩthĩa moweta ta wĩnzĩte ndovoi mũsyĩnĩ kwake. Those machineries are there for hire to the community. Anybody can come and hire, aende achimbe kisima ama aende achimbe dam kwa land yake. Na nĩenda kũminũkĩlya nĩthuthya andũ maitũ ma Kitui kwa jumla. Twĩthĩwe na mũuo. Siasa syathelie 2022. Yĩngĩ oweta kana ndongoi syaĩle ũnengane ndaĩa na kũthũkũma ene nthĩ o ũndũ ũmwe na kũlũlũmĩĩlya mũuo. Ngavana e lainĩnĩ yake, na tũnengwe mwanya kĩla mũndũ athũkũme kĩsio kĩla ũaĩwe nĩ mwene nthĩ wa Kenya. Kuma vaa kĩwanzanĩ kya Musila Garden mũsyĩnĩ wa Mwingi kaũntĩnĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai nĩwamenda ateti kuma Kitui ala meũvũa na kũvĩngĩĩsa silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto maeke na kũmũkwata mbau, ayasya kana we nĩwĩyumĩtye kũtetea Mũsumbĩ William Ruto vamwe na silikalĩ yake na kũkwata mbau mĩtalatala yonthe ũkathakya mbungenĩ nene nĩ kana Ũkamba ũkwate maendeeo. Mbai aneena kĩĩ kĩwanzanĩ kya Sombe Stadium, vala vatwaĩwa kyathĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri, ayasya kana ala meũleana na Mũsumbĩ Doctor William Ruto mo nĩmathũkũmie na ũla waĩ mũsumbĩ wa kelĩ wa nthĩ ĩĩ, Daniel Arap Moi, aumĩte mbaĩnĩ ya Ruto na ndekwona kĩtumi kya kũlea kũthũkũma na mũsumbĩ wa oyu, William Ruto. Onesmus. Mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai nĩwamenda ateti ala meũvĩnga silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kuma Ũkamba mekane na kĩu na kũkwata mbau silikalĩ ya oyu, ĩiweta kana ateti asu kuma Ũkamba ta mathũkũmie na mũsumbĩ wa kelĩ wa nthĩ ya Kenya, mũtũtia Daniel Arap Moi, nĩ isio syoo syakwata maendeeo na ndekwona mavĩtyo ma kũthũkũma na mũsumbĩ wa oyu, William Ruto, na ũla umĩte mbaĩnĩ ĩmwe na Moi. Na andũ ala angĩ nĩmathũkũmie na asumbĩ. Andũ ala angĩ nĩmathũkũmie na asumbĩ, na kũla kwoo syĩndũ syeekwa. Kana tene. Naitũ suo andũ ma Kitui East twĩ na opportunity, kana Ngai nũtũvingũĩe kamwanya nĩ kũnea mũsumbĩ simũ akeew'a. Ngai nũtũnengie kyendi, ndavya mũsumbĩ akeew'a, na ĩndĩ kwĩw'a teka ũthũkũmaa mũsumbĩ. Yaani, inyw'ĩ ĩvinda yenyu mwathũkũmĩ na mũsumbĩ, twĩ kĩthekanĩ, tũkũowa na asumalĩ. Na tw'o ũla tũkwatie mwanya wa ũthũkũmana na mũsumbĩ, atũnenga asikalĩ syana sitũ ma home guard, masunge iveti syĩkoawe, tĩkwate makoleji, tĩkwate ala meũtũneenea. Ũũtwĩa, tĩkwĩwa, nĩteka ũthũkũma na mũsumbĩ wĩtawa Ruto. Mbai aweta kana nũkũkwata mbau mĩtalatala yonthe ya mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa silikalĩ nene, no kana Kitui East ĩkwate maendeeo. Watu wangu wa Zombe, mnakubaliana na mimi niendelee kukaa chini ya uongozi wa Rais William Ruto? Mnakubaliana na mimi William Ruto akileta mswada yake nipitishe katika mbunge? Mnakubaliana na mimi William Ruto akisema Gachagua haelewi kuendesha serikali, nitoe Gachagua, Gachagua aende nyumbani? Halo? Mnakubaliana na mimi hiyo? Mnakubaliana sisi kama watu wa Kitui East tuendelee kuunga Rais William Ruto mkono? Ndio na yeye yale mambo yetu alituahidi akiwa hapa Zombe atuletee, ama namna gani? Tupitie kwa hiyo njia? Ĩngĩ nĩwaweta kũvinga silikalĩ ya yu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũlea kũkwata maendeeo, ĩiweta kana kethwa ndanakwata mbau silikalĩ ya oyu ndethĩa anakwata sub-county nzaũ ya Sombe, na ĩla ĩnatilwe kuma kwĩ Mũtitũ sub-county, kana kũthengeesya ene nthĩ ma Sombe na ũthũkũmi wa vakuvĩ. Na niseme hivi, kuna watu wametengeneza Ruto wao. Mimi najua Ruto, na nyinyi mnajua Ruto. Ruto tumekuja na yeye hapa, wachungaji wa Zombe wakamwombea. Sisi tunajua Ruto ambaye amesaidia watu wetu, alitusapoti hapa kazi mingi, ametupatia TVET, ametupatia Huduma Center, IEBC iko hapa, ametupatia Zamba Kitoka Medical College. Saa hii mnatengeneza Ruto mwingine wenu wa katuni. Na sisi tunajua Ruto mcha Mungu, mtu ako na roho ya kusaidia watu, na ametusaidia, na ametusaidia tukiona. Alafu mnataka kutudanganya tuachane na huyu Ruto ati kwa sababu mmeunda katuni ingine yenu funny, ati tuanze kuiogopa. Kyathĩ kĩĩ kyatũa kĩwanzanĩ kya Sombe Stadium. Tĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwakũlya ndongoi evo Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ndongoi sya silikalĩ na ũlei kũka vamwe na kũĩkĩĩthya kana kĩwanza kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC nĩyaseũvw'a. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri, Mutula easya kana kũselew'a kwa kũseũvw'a kwa nzama ĩĩ nĩkũtonya kũete ĩvyũvĩ ĩnene ya kĩũteti ĩla nĩ mũisyo kwa mũuo wa Kenya. Caleb. Kyathĩ kya Jamhuri Day Makueni kĩwanzanĩ kya Ũnoa mũsyĩnĩ wa Wote. Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwatongoesya kyathĩ kĩĩ na kĩla kyaete vamwe ene nthĩ na ndongoi syĩ kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Makueni na silikalĩnĩ wa katĩ. Ũneeni wake Mutula ũkĩonany'a matambya ala Makueni ĩkũnĩte kĩmaendeeo na ĩngĩ ũtwi wa koti ũla ũnaminie ngusanĩsyo sya mũtitũ wa Ndei na kũĩkĩĩthya kana soko ũũ wĩ Makueni. Ladies and gentlemen, I have good news. I am proud to share with you that Mtito Andei is now declared by a court of law to be part of Makueni. For many years, ladies and gentlemen, we have witnessed hostility, economic challenges surrounding the Mtito Andei town. As I stand before you today as your governor, I am proud to say that the Environment and Land Court in Mombasa, in a landmark ruling delivered, one of its kind since the devolution started, decisively declared Mtito Andei is part and parcel of Makueni County. O ta ũu, Ngavana Mutula nĩwaumya ũtao kwa mũsumbĩ na ndongoi ila syĩ silikalĩnĩ na ũpinzaninĩ ĩũlũ wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, ndongoi ĩno ĩkĩweta kana kũselesya kwa kũnyuva kwa amemba ma nzama ĩno nĩ kũumbĩka thĩna mũnene ũla ũtonya kũete mũisyo wa kĩũteti na ĩngĩ ũtonya kũvalany'a mũuo wa nthĩ ĩno. In 2016, I sat in a special select committee for the elections of 2017. That is the select committee that put the electronic management of elections. That is the committee that put the IEBC of that time. One of our resolutions arising out of the recommendations of Kriegler after the 2007 elections was that Kenya cannot afford not to have an IEBC 2 years into an election. And the conclusion was, to avoid the 2007 clashes, we must establish an election management body before the elections. So I am telling the political class, it is time to bring your heads together and in a bipartisan way give us an IEBC that will conduct the elections of 2027. Mutula o ta ũu akĩenda ateti Makueni kwĩvetangana na siasa sya nduuthĩ na kũthosya onthe ala mekwĩthaa makĩng'ang'anĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o kĩvo kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana. Kuna watu wanaitisha viti na ni haki yao waitishe viti, na hatuna shida na watu wanaitisha viti, lakini waangalie tusiwe na vurugu. It's a freedom. Sisi hatuogopi mtu wowote. Mutula nyenjikia mukaimwiti kila chakwa twipambana mwĩwe ndivikĩtwe vaa nĩ vaati. Tiw'o? Angĩ mwanyuvie mũtambĩsĩ, no yu tũtindaa ĩmwe. Mũikatinde mũitelany'a aĩ mwĩti. Tũvambane. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. MCA wa wadi ya Ĩkombe ĩla yĩ Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, Frederick Muia Kĩtetũ, nĩwoloota ũvalũku nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa Mũsumbĩ William Ruto, na mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, aikosoa kwĩyũmbanĩsya kwa kyathĩ kya kũtanĩa Jamhuri kĩla kyatwaĩwe sukulunĩ wa Makutano Primary, kwa kĩla ũkũweta asili ma ndũa ta manasangĩthasya mbesa sya kyathĩ kĩĩ isionĩ sya ndũanĩ, ũndũ ũla ũkũweta silikalĩ ya katĩ ta yaĩlĩte kwĩthĩwa na budget ya syathĩ ta ii. Kĩtetũ nĩwaweta vai mũlati wa silikalĩ ya Kenya Kwanza woneka Ũkamba, vala athingĩlĩĩla silikalĩ nĩyaĩlĩte ũsũvĩa andũ mayo na mũno mũno ala akũũ. MCA ũngĩ nĩwavũthĩĩsya mũvango wa SHA na ũla wa kũtonya indo ndawa. Mũsaũ. na matalĩ na malelũ nĩwaseũvisye. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri sub-county-nĩ ya Yatta, MCA Kiteto nĩwoloota ũvalũku nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba, aiweta vai mũlati wa silikalĩ yake woneka vaa. Unajua, kama nikiwa hapa katika Machakos, katika Kitui County na Masakwi, nye ndiĩsĩ a major project tũtonaetha ũmũnthĩ tũisherekea yetetwe nĩ President Ruto. Kwoou nakũtũma na Bishop Waiya mwende mũsisye ũndũ mũthengeesye Ruto ethethya. Ona ithyĩ Akamba, we have something to celebrate. Eka kwa kũka kwasya o Jamhuri Day. Memba ũyũ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩwakosoa ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya kwa kyathĩ kya kũtanĩa Jamhuri vaa, aiweta asili ma ndũa ta manalasimĩkie kũsangĩthya mbesa sya kwaĩlya kyathĩ kĩĩ isionĩ sya ndũanĩ, ũndũ ũla ũkũweta silikalĩ ya katĩ tayo yaĩlĩte kwĩtha na mbajeti ya syathĩ ta ithi. Aya, na nĩ very sorry when I'm taking kĩw'ũ na soda, andũ aa makwa mailyĩ vaya mate kĩndũ meũya. Na ndio nauliza na naomba, juu mnakaribiana tu na wa president. Unajua kama juzi tulikuwa na event ya gavana. Na hii tunasema ila ĩngĩ ĩkayo budget. Ũkethethya atĩ ona budget, ũkethethya andũ atwĩnywa soda, ona mo no manywa kĩw'ũ. Ĩndĩ kwa ngũneena naĩ. Tunajua serikali iko na pesa. You next time, twenda kwĩw'a ile kamati iko pale, maiwa mai makombanie mbesa, mewa mbesa nithi, maana ũndũ me implement, ũndũ meka budget. Ti sawa sawa? Nũndũ nye nĩngwĩw'a kaindo kena woo. Nĩneewie asili aa makwa manendie kĩla ndũa mayosany'a mbesa sya kwĩka sherehe. Na ĩkaindo ku ke woo mũno, nye ndiĩsĩ at any given time ũtonosa kĩw'ũ na nzele ũyũkekĩe ũsĩ wa nthĩ. Kiteto nĩwathingĩlĩĩla silikalĩ nĩyaĩle ũsũvĩa andũ mayo, na mũno mũno ala ma ũkũũ wa ĩũlũ, kũu aivũthĩĩsya mĩlati ya Ruto yĩvo ya SHA na mũvango wa silikalĩ wa kũtonya indo ndawa. Na nesie kwĩthĩa Ruto ena ũndũ mũnene ũtonya kwĩka, eka SHA na kwasya nũkũtũtonyea ng'ombe. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Ben Mũsaũ nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko saa 3:30 tũkũka ĩngĩ.